Nini tamo sa tini? Naithok kha bwle nwng belai no. Naihigwi naihigwi di. Ba, naithok kha. Tang khar nwng. Phadi, phadi kanani. Abo se naithok kandi abo. Hingke tang abo khe tongna. O, bo kandi hingke kok buji. Naithok, nahalai, nahalai. Rwchapla, rwchapla. Nwng nara naithok kha, naithok ya? Nwng naithok kha de? Nwng busuk naithok kha sa? Nwng busuk naithok kha? Busuk naithok kha sa nwng? Busuk naithok kha sa nwng? Ih, naithok ya. Nasa na tola nukjagwi tong. Obo tete, tete kanma hai se. Tete kanma hai. Ha? Tam hin? O pen khe naithogo da. O pen. Omo se naithok, naithok. Omo se naithok da. Mwchang na de. Mwchango, mwchango. O, khe kanthi nai. Hade, amo khe naithok. Nwng boro phaisa? Birthday o phaisa. Ni tamo sa. Nwng boro phaisa? Birthday o phaio. Tini birthday o phainai mano sa borok bangkha. Adi. Birthday. Boni ang kota song rohani. Current thangmani bagwi mana bagwi nukliya. Ready, ready. Cake chalaikha. Birthday ni cake rok chalaio, misti rok chalaio. Baksa. Ready, birthday ni cake chamani busuk thok. Mole cake chawi bakhang. Omo khe ani, omo ang tak chanai. Chamung baklaio. Rama rok phunuk di, cake bakma rok. Matang, nwng cake de chakha? Bini bere bobo ba. Chaya? Tani? Sadung lo jebo. Ani bai kotor chai tongo. Mukhani kaki chai tongo. Ba, aswk thokjak kha tamo. Thokmani. Aswk thokmani ma. Borok huijagwi chai tongjak, saichung. Tamo lachina sa, nwng thaichung huijak tei tong khe ba, tamo lachina tong. Chari ta teibo. Helemti, tini obo bahai o, thok na thok ya. Kutui de na kakha. Kutui da. Saboni birthday tini? Nini, nini mung tamo? Bo class pori? Bo class 1 da class 2? KG 1 no? Mairok de chakha? Ta mui de chakha? Kakai. Boi mukhang ni pura keng mar kamang sing. Bini birthday hwnkha mo? Ani. Nini? Abo sabo rina na, amo mo? Oro phuti na. Ani bai. Bo bai. Birthday ni cake. Thora thok. Thogo, thokma to.